Vinaka, na yacaqu ga o Waisele Natuna. Nodra itubutubu na cauravou, Waisea na yaca levu. Ia Vinisi Wasionobu. Na vakalevu na drau gole mai nikua, au taura na gauna vinaka oqo meu vakamacalataki na yaca levu e a susu ga ena koro o Sadro. A tubu cake ga mai, vuli na koronivuli na Deuba District School. Dewa yani na Kaulevu. Dewa sara yani Lomeri Secondary School. Dina rau sega ni vakacavara vinaka na nodrau vuli. Rau mani lai tomana sara na timi ni otela na Uprising Fijian Resort, nodrau qito wavoki. Wavoki Viti, bau tale ga na veiyasai vuravura. Me yacova mai na gauna nikua, sa rau tiko sara tale mai i Varanise. Sa qito tiko kina na yaca levu ena top 14. Koya gona o Wasionobu ina Pro D2. Dina rau susu cake mai, rau sotava mai na dredre. Ni bula. Da sega ni vakabauta ena gauna nikua na vanua sa lai yacova tu na yaca levu. Me lai kavetani tu ni timi ni rakavi 15 ina vuravura. A sa tolu oti mai na, sa rua oti mai na nona qito ena World Cup. Sa kena ikatolu. Qo da sa vakanamata tu kina na 2023. Koya sa mai kacivi kina me mai kavetanitaka tiko na timi ni vanua lomani qo o Viti. Sa vakanuinui tu o na vuvale, na lewe ni koro, na lewe ni yavusa o Dravuni. Ni na lai qarava vinaka na yaca levu na veiliutaki ena itavi levu sa kacivi kina ina loma ni matanitu ni noda vanua lomani qo o Viti, me sa kavetanitaka na noda timi ni 2023 ena World Cup ni vuravura. Io, na marau sa tu ina loma ni bucabuca qo sa sivia na levu ni marau. Sega ni tadrai me na mai vaqo sara na nodrau qito na cauravou ina vanua cecere sa lai yacovi ina siga nikua. Sa dua na ka nodra marau, nodra vakavinavinaka tiko na itukutuku ni gauna ni dua na gone ni bucabuca ni vanua oqo o Serua me kavetani tale ni timi ni Viti. Sega ni dau guilecava o koya na nona koro. Matai ga ni ka dau cakava na nodrau lai oti ga yabaki 2, sa viritaka mai na idabedabe ni valenilotu. 10,000 koya e dabe tiko kina qori. Sa biu laivi koya e ka makawa tiko i loma, sa dabe tu qori. Ko beka sa vakamavoa tu kina na nona bula na yaca levu me yacova mai nikua. Sa lai coba sara na kavetani siqeleti ni Viti. Nona tubu cake mai o na yaca levu. Tubu cake mai na yalo ni vakarorogo kei na yalo ni muri lewa ina loma ni vuvale. Dua na ka e dau tukuni, sa dau tukuna ga o koya me qarava na nona itavi. So na ka e sega ni tukuni vua, sa lako o koya sa dau lai lako lai cakava. Ko beka ni ya na nona dau solia tu na gauna na yaca levu vei iratou tale ga na tacina. Dau raici iratou tale ga ko iratou na gone mai vua. Nona bula na yaca levu, na bula ni loloma kei na bula ni veiwasei. Koya sa mai vaqo tu kina na nona draki ni bula ko da sa sarava tiko na siga nikua. A bula yaco sara ina vanua, ina matanitu kei na lotu. Na veika e wasea na yaca levu ina nona bula mai na nona iyau e rawata. Sa dau curuma tu na soqosoqo ni mataveitokani ina koro oqo o Deuba. Me yacova mai na nodrau gole yani me sa rau tekivu qito ina timi ni otela ni Uprising. Me yacova oti mai oqo na soqo ni lotu ni mataveitokani dau caka, dau veitavitaki koya tiko mai kina o Nayacalevu. Ina gauna datou veitalanoa tiko kina oqo, nona iyau e dau wasea mai vei ira na soqosoqo ni cauravou kei na goneyalewa ni mataveitokani na koro vinaka oqo o Deuba. Dau tarabi toka eso na ka era dau vola toka ena mona livaliva. Ia au sa sega ni dau via kauwaitaka baleta au kila ni tu na meca ni ka ni qito vei ira na tamata, ena via vakamalumalumutaki kena, via vakavuna na noda tiko vakaca, noda yalo ca. Au sa dau raica ga, au wilika, au sa toso sara tiko i liu, sa sega ni vinakata meu tu meu tiloma na veika era vola tu. Baleta sa saluwaki ga ni qito na veika sa yaco tu nikua, na veiqati ni tamata. Keda sa vakararavi tu ga vakadua ga i cake. Da masu ga vakaukauwa, da lotu vakalevu me ra vinaka na nodra bula na cauravou lewe ni timi ni Viti ko ra vakarau tiko na World Cup mai Varanise ena vica na siga sa tu mai matada. Au vakavinavinaka ni dua na ka na noqu marau. Na noqu marau, noqu vakavinavinaka ni sa mai kacivaki me sa kavetanitaka na timi ni noda vanua lomani o Viti. Sega niu marau o yau, ra marau na lewe ni koro, ra marau na lewe ni yavusa, na lewe ni mataqali, na lewe ni tokatoka ina koro oqo o Deuba, ni sa mai kavetanitaka koya na timi ni Viti ina 2023. Koya ga au via vakaraitaka vei kemudrau oya, au sega ni marau ga o yau, era marau. Bau yaco tale ga me ra marau na veika bula oqo ra tu qo ina loma ni koro oqo. Ni sa kacivaki na yaca, na yaca levu me sa kavetanitaka na timi ni Viti. Ia sa nodra digidigi ga na o ira na dau veidigitaki. Sa dodonu meda vakavinavinaka kina, da tokoni ira na noda cauravou sa ra tu mai Varanise ena gauna nikua. Vinaka, sa dua tu ga na noqu vakanuinui vinaka vei kemudou na cauravou lewe ni timi. Keimami sa vakanuinui tu na wekamuni Viti, na tama, na tina, bau ira na katikati ni vanua ena qito sa koto e matamudou. Dou biuta laivi na veika e lako tiko ena mona livaliva me baleta na nomuni dui veika era vosataka tiko me baleta na nomudou timi, na timi ni World Cup. Sa donu ga meda tu vata, da lomavata, da kacivaki iratou na cauravou. Meda vakavinavinakataka ga na qito sa koto e matai keda. Koya beka ga na veika au via vakaraitaka vei iratou na cauravou. Mo dou kaukauwa tiko ka yaloqaqa tiko, vakaliuci tiko na Kalou. O koya oqori na itakele ni toso ena qito levu ni World Cup sa koto e matamudou. Vinaka vakalevu ra cauravou, vakanuinui vinaka tu yani. Go Fiji go! Toso Viti toso! Qo na nona siqeleti nodrau curu na timi ni Viti ni a 2012. Me tali ni nona sa toki, sa biuti Viti me konitaraki, matai ni nona kalabu qo ina Stade Français. Ko li tiko qo vata kei na metali ni timi ni Viti, lewe ya Viti ko ratou rawata mai na bilo na 2012 ko lili tiko qo. A lesu oti mai Varanise na 2014. Ni a sarava na nona qito na Au lai sarava tiko na nona qito ina kalabu na Stade Français. A se tiko mai kina i kea o Raiwalui, koya sa coach tiko na timi ni Viti ena gauna nikua. O koya ga au tukuna sa vaka tu ga na tadra vei au na noqu lai dabeca tu na vale sarasara levu mai Varanise. Au lai sarava tiko na nodratou kalavu na sota ya. Au sega sara ni nanuma me na dua na gauna meu na lai dabe tu ena dua na stadium levu mai na yasa ni vuravura Europe, meu lai sarava tiko na nona qito na noqu cauravou o Waisea Nayacalevu. It's the ground where they, nodrau gole mai kina koronivuli, ra dau qito tiko ga qo e mata ni vale ga qo. A se vale vakarabalelei ga kina na dua na vale a tiko neitou vale. Sa oti beka na qo rua na yabaki sa qai veivakadabera koya na vale qo. A duidui beka sara na rawa i ka se bera nodrau lako i Varanise. Na bera, duidui levu. Levu na dredre, ko tu na rau sotava mai na bula dredre. Me kavoro na neirau vuvale. Io. Gauna rau sa gole kina i Varanise sa duatani sara. Ko tukuna vei iko qo na polo ga ni rakavi qo. Ko sa dabe tiko e dua na vale levu qo. Na taba tolu tiko mai na roundabout ya. Io. Au dua na yabaki sa oti a gole mai o koya, o ira kece na yada kece ni loma ni koro qo. A volivoli me dra ti me kedra a coach kauta yavu kina me wasea vei ira na yada. Na nona bula o Nayacalevu. Koya au tukuna tiko vei kemudrau. Io.